Mă anai, anai hrăm sơn sat anai, anai. Hrăm sơn tơ sat anai so yơh, sơn tơ čang hiam biă. Ƀing kơta kơ djru, ƀing jing tơ kơ djru anai. Lu mơ̆ tlâo pă tơ̆n djru lah, ƀing sơn. Anai, hiam tơ čet mơ̆n. Anai, ƀing ja kơ djru sơn sat anai. Tŏ pơslot anai. Hrăm sơn sat, hrăm mơkra sat anai. Anŭn mă lĕ thi yơh, anŭn ja thoi yơh. Kơ djru sơn sat kơ anai. Kơ tih anŭn, ha boh sang anŏ anai soh anai kơ djru anai. Mơ̆ng pơkăt anŭn. Ơi, hiam yơh ră. Quay cái YouTube đó nè. YouTube lu ý. Anai. Lu pơ sơn sat anai. Anai, sơn sat ya anai anai, bơ mi anai. Bơ đam cái đấy. Ya anai sui. Sui ñu trước anai, dua tlâo hrơi ñu trước anai, sơt anai. Ha boh sang anŏ soh kơ djru pơ sơt anai. Hrăm sơn sat anai, ta thâo sơn biă mă. Pă păng anai. Ană pơ ƀing gơ̆ tih tơ̆ng ană, ană tơ̆ng. Anai. Anai, anai. Anai mă. Anai pô ñu deh. Anai pô hrăm sân sạc bah tơm thŭn anai. Nghe bah sân sạc anai. Yơh, mơ̆ng Việt Nam truh anai yơh. Anai. Hrăm sân sạc. Djru pơ sạc. Sân sạc anai. Sơn lĕ djă kơ. Ua mă tin anai, thâo ngă sang mơ̆ng Việt Nam anai, lĕ tui anai. Đa ih čuă anai anai. Sơn čuă anai. Sơn kơ kơ biă tŏ mơ̆ kơ anai ngă kơ anŭn lĕ mơ̆ng brơi. Sudah lama berkarya di Bass Joki, banyak teman-teman yang mendukung kami, tapi ada juga beberapa pihak yang iri. Biasalah, mungkin dorang tidak bisa seperti kami, makanya dorang selalu jadi haters kami. Hanya berani di belakang, tidak berani omong depan. Karya tidak ada, yang ada hanya bacotan. Aduh kasihan kalau iri ya bilang. Aduh kasihan cuma modal bacotan. Aduh kasihan kenapa kamu begini? Sibuk urus kami tidak pengaruh sama sekali. Dasar anak wawi. Wawi. Anak wawi. Anak wawi. Wawi. Anak wawi. Aduh kasihan kalau iri ya bilang. Aduh kasihan cuma modal bacotan. Aduh kasihan kenapa kamu begini? Sibuk urus kami tidak pengaruh sama sekali. Dasar anak wawi. beberapa pihak yang iri. Biasalah, mungkin dorang tidak bisa seperti kami, makanya dorang selalu jadi haters kami. Hanya berani di belakang, tidak berani omong depan. Karya tidak ada, yang ada hanya bacotan. Aduh kasihan, kalau iri ya bilang. Aduh kasihan, cuma modal bacotan. Aduh kasihan. Ma.